FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media ihsin keimah Mai Johnny Sui in nan kutnem ka lo kai sal a si. Tucan ih kan sim dingmi cu innsang nei zotu ih hrangah timi a si ding. Innsang nei zotu ih hrangah mai sinak le dinhmun thei ih nupi pasal sungkua lak khalah umdan thiam a ṭul a si. Innsang nei ve tein na ṭuanvo le mawhphur pawl tla tuahsuak thei dingin Pathian thawn kekar tlang le hmalak dan thiam hi innsang nuam le hlawhtling pawl ih tuah dan ding a si. Innsang na din ve tein kei hin neitu nei zo ka si tiin nangmah le nangmah thei awla inn na um le mi lak na vah caan khalah siseh, na ṭongkam le na nun kha fimkhur aw. Na dinhmun le sinak vekin um thei tum aw. Cucu innsang nu ṭha le pa ṭha ih tidan a si. Tlangval le fala vek ih um tum hlah. Na mualpho ding ih innsang nuam taktak na din thei lo ding, ralring thiam a ṭha. Innsang thu thawn pehpar aw in na thuron ding hmaisa bikmi cu Pathian a si ih cumi ṭheh in na kawppi kha siter ringring awla na dinmi innsang hi a nuam thei dingin cun nupa tein kekar tlang rual ding a si. Midang nunau le mipa hi va ngai in va uar ciamco hlah. Nangmah kha Bawipa ih a lo pekmi na kawppi parah rinum tein nung awla cucu Bawipa duhmi a si ih innsang dam le nomnak khal a si. Kawppi ih nu le pa unau pawl thawn rem aw te ih nan um theinak dingah nang cu palai ṭha dinhmun ih um thiam tum awla innsang damnak sersuah thiamtu na si ding ih innsang khal na nuamter bet ding. Cuih sungkua cu a nuam tikah nangmah le na innsang khal nan nuam ve ding a si. Kum ziangzat ka din zo ti aiin innsang nuam ka din zo maw ti kha thei awk a ṭha. Tuni ih kan ngaithlakmi cu hi hmuah in kan cawlter hrih ding. A ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.